Không nhớ ăn một đi. ពីព្រោះអីពីព្រោះនៅក្នុងសង្គមពួកអមនុស្សពួកទេវតាអីហ្នឹងក៏មានពួកសេនាទេវតាដែរកាលណាយើងសបផ្សាយមេត្តាធម៌ហើយពួកហ្នឹងអត់ហ៊ានធ្វើដោយសារអីពួកនោះក៏ខ្លាចត្រូវប្រនងរបស់សេនាទេវតាដែរវាណាស់តែយើងអ្នកសែនឲ្យដល់យើងអ្នកសែនឲ្យវាទទួលអត់ខុសច្បាប់ទេយល់ទេហ្នឹងហើយតែយើងសែនឲ្យវាលែងខុសច្បាប់ហើយវាមាននេះណា នៅយើងសែនហើយអានឹងយើងសោកហើយឲ្យលួយងាស់គ្នាហ្នឹងអតាមាមិនមែនត្រឹមតែនិយាយគ្រាន់តែនិយាយទេពេលដែលញោមអាត្មាស្លាប់អាត្មាយកអ្វីដែលអាត្មាយល់ដឹងតាមធម៌ទៅធ្វើទាំងអស់ហើយបានសុខរហូតឧទាហរណ៍ដូចជាការដែលញោមមិនតន់ស្លាប់នៅផ្ទះដែលញោមនៅរាល់ថ្ងៃហ្នឹងការហ្នឹងពីរាល់ថ្ងៃហ្នឹងការហ្នឹងពីមុនកន្លែងហ្នឹងដូចមានអ្នកស្លាប់ខ្លួនមានស្អីស្អីហើយគេអត់សូវហ៊ានទៅដើរផង ដល់ពេលញោមទៅធ្វើញោមអត់មានទៅរកគ្រូណាមកមើលកន្លែងឡើងផ្ទះគាត់មើលខ្លួនគាត់មើលខ្លួនគាត់ហ្នឹងមើលល្មិចមើលទៅសួរគេថ្ងៃក្រោយគេបរិយាយផ្លូវអត់ គេសួរអាត្មាថាតើពេលធ្វើផ្ទះគួរមើលអត់អាត្មាថាត្រូវមើលហ្នឹងហើយថ្ងៃក្រោយគេបរិយាយផ្លូវមកប៉ះអត់ហ្នឹងត្រូវមើលមែនទេមើលល្បងហ្នឹងទុកធ្លាសម្រាប់គាត់ស្យងហើយថ្ងៃក្រោយបើមានឡានបត់កើតអត់ គាត់ចង់ទុកហើយកាលនោះអត់តមានឡានទេមើលគាត់គិតទុកឲ្យហើយហ្នឹងឯងអានឹងត្រូវមើលដូចអ្នកធ្វើផ្ទះខ្លះនៅម្ពិញណាកឡុកកឡុកហ្នឹងអត់ព្រមមើលថាឡានចូលកើតអត់ទេគាត់ធ្វើគិតតែធ្វើលបងយកដីអស់នោះដល់មានឡានចូលឡានមានកើតណាវៃចោលអស់អានឹងអត់មើលថ្មថាត្រូវមើលមើលហ្នឹងសំបីតែពិខុសសង់កសាងគាត់ហៅថាសង់សំដែងទី សង់សំដែងទីនឹងគឺថាជុំវិញគាត់ល្មមអទេសបបត់កើតត្រូវមើលត្រូវសំដែងទីប៉ុន្តែមិនមែនក្នុងន័យថាធ្វើទៅបានសុខបានសេរីអីមិនមែនទេមិនមែនមើលក្នុងលក្ខណៈអញ្ចឹងឯងមើលក្នុងការដែលយើងរស់នៅស្រួលនៅពេលឡើងផ្ទះអត់មានធ្វើពិធីអីក្រៅពីធ្វើបំពេញកុសលមុនលោកឆាន់អីសម្ញធម្មតាអញ្ចឹងដល់ពេលញោមអាត្មាស្លាប់ទៀតអាត្មាប្រឆាំងរឿងជំនឿខុសទាំងអស់ គេថាម៉េចគេថាបើឪពុកស្លាប់ម្ដាយស្លាប់នឹងពេលលើកដាក់មឈូសគេមិនអោយលើកកូនលើកទេខ្លាចពីឆុងអាត្មាថាបើឆុងអាត្មាអ្នកទទួលអាត្មាអោយប្អូនប្អូនលើកទាំងអស់អត់អោយចាណាមកលើកទេហើយចាគង់តែអោយថ្លៃគុំរួយអោយថ្លៃពេញប៉ុន្តែពាក្យឆັງមកពុំកំឡាអាត្មាអត់ទេអត់ទេហ្នឹងហើយធម្មតាពេល អដែងហែចេញពីផ្ទះគេត្រូវយកក្បាលជ្រូកមកសែនទៀតថាថាណូវេញោមហូបលែងកើតហើយច្បាស់ថាញោមហូបលែងកើតមែនទេពួកអីព្រោះមុននឹងស្លាប់រយៈកាលពីខែហ្នឹងដែលគាត់ឈឺធ្ងន់ដែលគាត់អត់តន់ស្លាប់ហ្នឹងគាត់ហូបលែងកើតអីហ្នឹងមុនស្លាប់ពី3ថ្ងៃក៏ហូបលែងចូលហើយនៅតែទឹកទឹកទឹកទេ ហើយចុះតម្រុំតដាច់ខ្យល់ផឹងយកក្បាលឈូកនឹងយកមកបិឈឺគាត់ឯងមិនហ្នឹងញាតយោញាតដូចលេងតិចហ្នឹងហើយឥឡូវយើងគិតមើលមិនតន់ស្លាប់ផងពីសារឡើងកើតដល់ទៅស្លាប់បើកមាត់លេងរួចបានដាក់ក្បាលឈូកយកនឹងយកមកបិឈឺក៏ឯងមិនឥឡូវហ្នឹងហ្នឹងហើយ អត់ទៀតគេថាត្រូវបាច់ក្រដាស់ចេះថាបាច់ឯងហើយពេលយកសពចេញគេធម្មតាគេត្រូវពាត់សីមាអាត្មាថាបាច់ពាត់ទេទុកផ្លូវឲ្យញោមអាត្មាមកវិញនិយាយមែនហើយធ្វើមែនអទៅដល់កន្លែងដាក់សពទៀតគេថាត្រូវទៅយកចិនយកចាំងអីយកមកម៉ាក់ម៉ាក់អីណានេះថាបាច់ឯងម៉ាក់ហ្នឹងម៉ាក់អាត្មាទៅមើលតាណាតនងដាក់តនង ហេតុនេះអាត្មាថាអញ្ចឹងបើសិនជាអាត្មារៀបចំដោយល្អហើយពុកអាត្មាមកដាក់ទនេអាត្មាដាក់ទៅតែអាត្មាមិនជឿថាពុកអាត្មាមកដាក់ទនេអាត្មាទេពីព្រោះអាត្មាស្គាល់ទឹកចិត្តពុកអាត្មាច្បាស់ណាស់នេះកាលនេះក្បាលអាត្មាបែកនេះអាត្មាធ្លាក់ទៅលើផ្ទះភឹងគាត់នៅមុខផ្ទះ
hay thma chiem sroy peing khluon khana khoeng ko rot mo li thma rot rohot a jeung jeung yol pi tuk chat kot mo ai ko khun ta kon thua khos bntich ai ko kach khmoich ai ko on na mai jeung duich duich mơ ngai apuk jeung chăng a tha nia thang thua inche apuk kach thua inche apuk kach duich mơ ngai apuk jeung chăng thma tha bơ sân chi apuk mo kach men kach cho mần mên mên ni hay na tae vi chba dương vô quân vô mà đạ khăn ông chật mà thô lô hốt bộ ôn ăn mình nè khăn là khlai chạy mùi đôi bộ ôn sợi mà mùi nơi riêng bây nhỏ ngay nâng à khăn nào đời nhôm pro xùm rán xlạp nâng á hay bà tục sáng hạt ý lơ gọt vô tơ cao ý nơi lơ xông vô sọp khơi nhau tiệt xông vô sọp khơi nhau tiệt mình khlai chạy đạ mà nô xin chê tà nè máu mình khlai chạy nâng à ấy thơ mà ăn mình bọt xỉ ma ăn mình xảy thế bạn à ru rồi tới bàn tham chụp chung nhiệt nhôm tè bong bồn năng tứ số thôi xài mệt ta thua ôm tè bong bồn năng tứ số thôi xài mệt ta thua nông tè nóng nè ai tham tăng sạch cha thật than thà tu bay chỉ lục ẩu bốc bậc đại sam thị tì na cọ đòi bàn sọc hay cọ sọc từ tại bờ mình sọc tê bậc đại sam thị chỉ ạ mình nô rồi coi chỉ prai rồi coi chỉ prey rồi coi chỉ không một say cái đó ôi ta chỉ ẩu bốc bật hay miền tục á hay trong ở côn chui á màu chắc màu ruột mà mòm á nằm bên ở thằng đằng hay tê và đa tầng o nơi ở ra cái tê và đa ấy cùng hà mà bục mà ở cọt màu tại bao mình men tới con thằng nẹp và lòng luôn tới thấu chặt ca của màu trồ chọc miền sơn chạy không ngặt chân vô lại nhìn nhôm cận tịch tới không châm côn đang bị tội đo thốn khẩn ngọp rất kịp bọt mà lại ở chỗ kịp mấy ủ tí ho hào dùm mấy nông bệnh bọt chăm thành chăm tê nhớ lắm nâng à dân phơ ta xịt đây là ốp sai tê mê ta thua ta chọc mày hay hay mà mến con thì tha ôi kê thế thờ hỏi thờ hỏi thờ thờ ôi mơ tiệt vì sao tật tiệt nâng à ấy bề thua hai phía mà đã rụp thua rụp nhôm mà thông thông nơi không còn tục nữa rồi mới khởi đôi quạt nơi chẳng ở đây cứ thay quạt tôi bát ấy nên những rầy ấy quạt phẳng mình nhôm mà nẹt đây chỗ tôi tục mau rốt chân pin rồi thay nhôm bao nồng nóng mà thua rụp quạt chô nó nên rồi rụp quạt chô hay mới bị gì ngách đôi nơi chô mền á nè ngay nè ắt có muốn thì chỉ rụp thoát bên mà cắt đặt tiền vậy, nè ngài, có phân mà nó mên tên mà bọc của bùa cót thôi được mên tên nhé, nhôm mà nè, mên tên nhé, nhôm mà nè, rồi, nè ngài, cái ca bao giờ mên tập năng mên tài, bấm pin cơ sở lấy sập sai mệt ta thua, phân năng anh. Cùng chọn cam chọn pi mùi nhẹ sạp tiền đời xa tôi bọt xùm ma tôi thơ xảy xảy dì thơ mà đa tê kà na dương thơ lọ đã kế cái thơ lọ đã dương này nâng chẳng sở rộp mà đoàn tiết thà xông bay ta kru nẹ bà châu nâng thơ mà mình tha cót của họ tê bì bà rú áp mà nô về miền mền hay bình dây về trâu mấy bàn chê mà nước chê tập lục chư nâng á bàn dây mình trâu kê mấy chứ nàng à chưa dây trâu tân này trâu tân nó sọc khúc tục mía tân na lôi tân na đằng ngò tháp bụ nâng nói chung bên dân nâng chăm tàu ca ăn nâng bò lòm luôn một bọc vô sầm này nàng à nhau cái nào mà nơi ngò chầm ngò mối đời đời tha mà ra bục lục chạy tháp từ dần từ tà hơi tính tại dương nâng để không vô sầm này vô lò bò từ cái xóm bán dương bán tập đo cọt đá rồi mua giang mấy xong thằng nào mình cho bỏ thằng nắng nắng ắt đắng nè cứ cái lại nắng để đo chứ bác đo là thằng mẹ đấy mẹ đấy nhận nhôm đạ máu cứ đo là thằng mẹ nâng tầm mòn kèn mất đau lục nên tầm bong nên dậy tròn ấy nó giờ lẽ phân tẻ thà mà club dậy nhật đại đường nè
miên cái xua vợ ông đại thà ta cả ai bàn đo rồi tệ biết thật đo lắm mình thật bốn năng về học từ mấy nhất nút bàn ăn mô tình nia ọt ban vợ ông này dây bị cầm nát sắp xem xem cái này phục vụ sát khá với miên cam chia rộ bọc luôn miên phương chia hà bởi cầm nát đầy chán với miên đầy miên smile miên ấy chân tức vì miên mô ạ nằm mô tình nghiệp bọn ấy à, bởi bởi đại sản thị trường mà nụ vĩnh có miên bay miên tức miên hamburger miên miên McDonald's miên ấy chia hà chân tức được dương cao chứ mà nụ không phải khuyên miên đà lô bởi đây anh bị chết môn ơi à, tức bọn này anh phòng ấy miên ấy miên ấy ở nào bọn anh chết môn tức bọn này anh cắt lôi tôi hăng thà mà nụ miên ạ bọn mà nụ chân tức vì ạ miên chạm bạch tôi xong bọn phí nhiệt sản đàn bị chết môn thế nâng ấy ai bắt thay tê và đa khuôn khuôn tới có cái ọt miên tục lùm bà ấy có cái sau bọn bọc kê tờ vấn đề bầm nâu khăn miên tục lùm bà ấy có cái sau bọn bọc kê tờ vấn đề bầm nâu khăn cầm nào tình lái nó miên cầm nào mũi khăn bằng đa cầm nào bộ phụ bà hà thà bà rạ tà tù bà chì bà kà bà đè miên cam sra lùm mồm đè tra cho cổp tì cả lại màu chịt chịt dương ấy bán á phụ năng đại bọn ở tự bẩn nên là hay dương ở tự bẩn vẫn bẹp quan năng nền năng tiệt tha ta nền năng chẹt bạc chặt tri o năng bẩn bỏ dương ọt à về dương phơ chẳng bàn là về được phơ năng dương ở tự thạc tiền ni châu miên đòi nhiệt từng lái sôm nhiệt từng lái được bọc nhóm châu chỉ nhẹ đòi nước dịch đầy sọc ba quạt chẹt bạc chặt tri o từ túl à dịch đây là o năng hay chịu bẩn thay nó không chặt bỏ quạt về ai đào túi chịu bậc khi cả cắm cắt bật đại bị bạc cầm chặt bỏ cọt nó ở cọt bật đại sản thiết không tin được tẩy bàn chẳng mến bồn dương nè tứ thưa ở cọt ruồi tục ấy mày này nên pru cọt nhặt cá đâu mà nuôi nơi cọt miếng đây là o đài tai bia treo ạ của sóng biệt biên tới với plot tình chẳng đọc p khơi dương thưa dịch đây là o dương ở từ ở cọt tứ cọt tre o chỉ muốn năng dịch đây là o năng thưa ở chặt cọt năng sạch về nè đòi để chặt sạch vì nó khơi dịch đây là o tầng o vì môn mà để quạt lọt phơi à dịch đây là o bóc quạt năng ấy để cho một ôp thầm quạt ấy sọc sờ bài với nó mình men bon bò dương năng tứ trên quạt này men bon bò dương năng tứ thôi ấy quạt sọc sờ bài thế mày này còn tại chi à rom mê đô dương nom tầm năng ấy đây sờ bài chết tụp rạp nè mà nè chứ á dương còn đây là dây rương ấy bắt nó sờ bài được ót sạch được quạt cực mình chưa năng chẳng ảnh và phần là phía tây giác đại ban ạ nằm mô tình yên năng bởi dương cực tam cầm nạt sát năng vẫn còn anh tha hai đáy ban chư bộ ông chăm bạch trư xâm đáy bị tiệm khả nà nụ bật tiên năng đáy đáy ban chư bộ ông chăm bạch trư xâm đáy bị tiệm khả nà nụ bật tiên năng đáy tha đòi xa nâu xâm mây nụ mà nư thu ớt trâu sao ôi ta nức đo nẹ sạp đăng ta tụ xa anh chào là mò xa anh chào là một bí ạ hãy bộ ông trắp chư bác tha hôp mình cao tê hộp cao tê là bỏ cho anh hai nâng xong ta ôi nè nà hộp cao chẳng ta phức kê lộp tử tư chú nâng ni nâng nô chá tung bê thê cha ta thua dàng mít ôi miên bà giàu trong thời thay miên bà giàu nâng là bỏ nâng bê xong tam đầm lại bảo viết ban mà được chạy mình tên ai đó là vô tôi xa em cháu nó bị ọt bà giàu chẳng á nó bị cháu nó nâng cái xìm cao thôi rồi bê bà ôm đó mên á nâng chẳng bị ọt bà giàu chẳng á bạn nhìn chẳng nâng bạn thà bởi nhóm xưa tập đoàn đó thầm à ập đại bàn thua cổ hôn mùi kháng nông ấy bố nâng bà kà nó không tấn nâng á chị ạ bà đại kà nó ập lê chê bố sạp phliếm bà đại xoan thị phliếm vì mê rụ bà riêng cài phliếm chứng nó bên nâu chăm nó không tỏ cột sốt bà ông thầm đại thá tỏ cột đế sự tật thần đại bố bà tầng lái mô căn bà đại nhiệt bên nâu chăm chẳng biết mà ai ăn mô tình yêu nó bên nhau để hình dưỡng phương sức đầy lò nâng bố phụ bạc nâng vì ọt đôi nó không nây bọn chung thạc hai chung kỳ bạc bạc mà ọt ấy có họ mò nâng bạc mò mò một tấn đòi phế tù vinh nâng anh nâng chè là tha ấy đó là anh chấn cái nẹt clam mà cho nam tư vật mà đó nó khai tầm mày ấu chế lắm có họ sắt mà tham hiền thật có họ sắt mà
bụp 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 giáp mong nơi nâng chân hay hay đời dân kia mình máu dân đã tình địa xua tha tay dân bàn tức chật bọc kì vậy tu bay côn tư cái đó xua tha bàn tức chật bọc kì bò đi sao đấy ọt tê cái khai ta bầm khai cái tớ đó đúng á anh được chập cùng riêng nữa được được đâu sau khi mai dân cái ăn nè tha thầu chấp côn của mông này ai nhớ bờ mình oi côn của mông dân tế chấp bong ôn rồi lạp chào lại chẳng ban bên ban ban là chẳng năng ấy đó là hái tôm và đôi âu mái đặt tầm nếp sẽ tận đặt cầm nếp ở kề món đợi chẳng nó đặt cầm nếp tới bên ban đo mai âu ấy ban thường mặt mà năng ấy của thà không ba chẳng hành chán phép cái thòng thòng tôm bán mền đấy bắt tớ lâu lâu không của xa của ót chả han chứ phép thon thon tớ chăm bác tớ cũng là cái đường không mỏi mệt không mỏi yếu bạ món nông ơi hay ăn ta hay xưa thật đây tớ tẹt tôi mới mỏi bình cao chẳng bàn tha bút bọn sầm đai mà nu ở phừ tai ta cái này dương cho ta mà tầm điểm tầm lọp á thôi ơi ta mình được lợi ích đi chăng á chăng ban cái tháng bập bênh này thì bập bênh này cái đó dân dân vô cái lại lõ tốt tử à cái lại ở lõ chúng mình chào tử update tử xong bây ta riêng cài dân cài mà bị buông mày từng mù nâng cái đó ta cái lại nó ở xuống thử chúng mình chào lấy mày nói đối phục viên khai vậy với tao về thơ tốt cặp chào bấm mặt á sầm khăn á còn tao về thơ tốt cặp chào lúc ta tao về miền affection miền pa nhà cứ thấu tả vô trình thấu tật chua chul và bây nay đợi thế này và thôi đợi thế này cả lại na mình chìm rán cắt chỉnh ưu tiên họ đợi cả lại anh clan để miên chìm nưa tha phần đang đường phần phần đấy nè ưu tiên họ tha khmer ta ta nick group và bộ tư lục anh chăng cái thà ruộng nè họ nấu khmer mấy nó nấu ăn tơ mấy nó rương á anh chăng chăn cây một thớ và bột bị lỡ sừng thục ruộng nè cầm oi nâu nắng nằm đặc mà ai vừa sân chiên chẳng mấy tham ru của bột chao mấy nè ru tự co lang lại thay bỏ sân chia cần là ru hay thấu ba thẹn ru á mà ru đầm bay ở sọc mai đi chấm ran mà mền tự khai ấy chứ phần mền ru bỏ mát đấy ru bỏ ong môn bỏ ong tận hồ lại xây mấy nè phần tay anh ấy phải hay chi cha mình đang thao về mền anh phải hay chi mền nè nam mối trong phải vô thả là nguồn nó kỳ thử bạp chẳng ạ chẳng á, ta là ngôn chưa cặp một nâng thì thôi bạp chẳng á vô lẽ lo hói để dân sở lãnh và bật thô sở lãnh và bây nế bân cả lãnh khá bao sở lãnh đâm bây sở lạp luôn ánh sở lãnh thở ấy nâng, chẳng bán bịa thạc áp phí vót mà em nâu tả đài lên bịa áp phí vót mê nây thạc chư lươn, chên nâng, bà bà đô đôi bà sà mai sàm phút bà ông thạc cà ruốc nông bà đờ rù bà tế chư mông côl đỏ đồng đôi mà đách bạn đời rúp mình đây thả phạp đồ ưu tiêu hòa thả anh ấy vì muốn nâng cái thơ bị ấy bởi đời bị sạch bị ấy nâng này bao viên nâu chỉ sạch thơ mặt đá mình hãy thả bạn đời rúp ấy đó là cái vô mô xô lo vô mô thơ chí cá nâng cái thả bạn đời rúp mình đây thả vô mô bà bàn à, chơ ấy nâng cao viên nâu chỉ chơ tròn tròn nâu không bà ấy nâng á tí nâng cái mình hãy thả bạn đời rúp ấy đó vô mà thôi chỉ tê thôi chỉ tóc thôi chỉ tu para sưu là cái hạt tháp để rụp à cái sú bảo vệ đau nung đau nguyên nung cái lại nguyên nung mình hạt tháp để rụp đó vô chùa vô ấy mà thôi plau anh đang hạt tháp để rụp nung anh đang một phút hẹp dưới bên dưới đâu cho người xa ta đau nung nồng đầy đó cũng thôi ấy ngôn cục kia tới miệt nung đấy ập hiền vô lâu chân vô ấy nhún vô ấy xa tới ủ tì hoa ta bởi dương che khục nế che vô rồi bỏ nâng mà prai luôn dương khu nông mà đông bỏ bánh nâng dương đang bàn họp liên đó lá đời dương lụa tạ nâng tô kê dương bàn tinh tinh chọn thà đấy
à nâng tô kê dân bàn tinh tinh chọn thà đấy ưu tiên họ đưa cửa nhung nhá lụ tôi oi bong ôn giấc nam dân mà kịp mán đôi ưu tiên họ đấy nữa. Mà mơn ưu tiên họ đó tôi Việt Nam lụ tôi oi kê và to tiết đọc mơn kế nó nẹ trần anh thế mến chân mình tôi được xa vậy không tịch oi mến đấy ai lâu rồi cặp cặp lần lần ở lại đôi chị từng rưng thì nó chẳng dây tha dương đã xa nè để tham gia họ nghe cái khăn tham khăn nè dây đường bọc bay này dây đường ấy tham ăn bữa tới đã xa ta đôi ở đây chơi đã xa bọc món á à phượng chay té nó ở phố nằm đi vô à là bò miên tầm lại tốt cái nè chơi thôi chơi đi vô xây cái vô xây bọc món à là bò miên khlâm à là bò xây xây cái bông ở nâng ở mới thế à là bò nâng à ca muốn ngọt hay tham ăn nó bị mấy khẩn à trái á sau đó tham tức láng mà đó khom tia tham mình đá tô rô mà hộp môn đam bài thế tham cần đã sự tôi tô khom tia nè bọc này trời rọ trời sẽ đau nông khom tia tham ăn cần đặt đo tức mọt một chút đôi cái lành châm trời chứ lâu tới nè bơ kê vô uôn sở hộp của lô sẽ cả là nhật đội mông chẳng nè tịch tì ở hải nâng chăng chăng nom hên nhị cái thầy ý mấy tuần gì ấy rương nâng à rương nâng ăn dây tê bên mò là xa tơ ấy crong bờ ly ú không là xa mò mà xìm cả nữa nâng à sỏi nâng à sỏi tơ gì bị bật khai bật ôi khai sớm ta rương ăn bị giàu đó là à là bò bật thùng thùng chết đó ắt thấy đấy thà thì không dễ đó thà vì ắt mình chụp ấy chờ nè còn ngày tươi nè bài thà mà chán chứ ai đây bên là chơi thời trăng vậy đạt tiền thế nè đây bậc cao côn chờ chờ nó sục mai dương nó côn chào dương si ấy ngày khỏi nữa ở si à còn bali nữa nghe trời sạch ấy nó dưng ớt đi hơn nâng ớt nâng ớt cồng vọng nè cồng của ly bọt của hôm xài cả tha xài yun anh đọc Pedro si tao miến nó miến tao lục sỏi tật anh đẹp tôi sỏi ớt miến không miến tao lục đẹp sỏi anh phơ cả tha phơ yun anh đẹp tôi thua miến miến ấy nè miến tao đẹp thua ỏi đẹp si chua lọ ban chờn anh dịch dễ nó cho mày cho mày cho mày nâng anh chẳng ban thá bụt bỏ ông mình áo dương kích tha rồi bỏ nâng miên pi cà nà tê tái bập tiêm toát tha bỏ là bỏ nâng miên pi dù ha hay về là o tiết trâu đại xa ưu tì hò nâng đàn vạch chì đàn vật chi nó quyền miền rừng là o chở nè bọn sờ sao mà ú vì là o sao vậy bọn thay đàn vật chi á cái vây mình nghe bài tê đời xa ấy đạch mà rồi này đạch vật chi nó á miền thô lò tim mũi đạch vật chi và chung khné rò pèl miền rừng ấy cứ đăng khné cột rừng rừng và chung khné chạy lệ po miền khné đăng khné sao mà cái khné lò tiếp bí bờ tu chỉ miền cả rồi này ấy lực lên cam và chung còn mình lực phải chôm mới chôm phải chôm nó khẳng là lực đặng ngày đi lực đặng ngày nó phải chôm tiệt tị bấy đặt vật chi mình mơ nghe sợi dây phay để chỉ nè thom mến bàn tay mình mơ nghe sợi dây phay để tị bốn cổ rục chả bật thề chả mùi tiết chết thay là xa kê mò rồi đọ bị môn mò đôi chỉ chặt đây đôi chỉ bật xa đôi chỉ sấy nó chết thay là xa tục chỉ kê tầm này mà giang tiết mình phơi bắp xa mà nè priem chở nó mà bị chồng ói phần cần tha bao vui là o chẳng bộ phút chăm bách cho cây tùm râu ấy tiết vui là o sao vậy nâng bánh tay bao cả lại ná mơ tới vui ớt bởi dòi tế bởi ông bởi dù là ụ tì hò sân kia là cạm miền nộp chờ sân kia là cạm miền nộp
sừng kê lơ cạ mền nốt bần đam một bục bò cốt ói tự phanh cùng tư ói tập rực láng tự bô chia bạch là ngô bạch ấy tự bô chia tư thế nè bô chia thằng cao thằng trương thằng bông thằng lệch ấy chân tới hai thay ban sợi xua sợi thì là ngực chân ấy ói tần lẹ cả nãy chân là ngực chân mỏng rồi hốt ngày muối bọn tự chúa bọn xua ý mền nốt thôi ấy tập rực bờ lấm sọm toàn sụt phẳng ban thạch nhom cột rục bần đam một bục bọc nhom thả cá ná cột rục bôi chia từ chân tới ban sợi xu sợi đầy bọn mình thả ai tê bị bùa cất tức chật lõa che cột rục một bục tái bọn mình tới bầm bát thì bọn oi phơi mùi tiệt chờ thôi mà nên miền đục nẹt bôi chia rồi bọn nẹt từ rồi bọn nẹt còn mà dạng đài bần tái bần được nông ả rì bọc cốt trong vậy tha bọc hết nên mình nuôi chọn cái bùa mình nuôi miền chìm này đắng á cái bùi của ông bà hợp á cần lứ á mình tự đó phẹp món chưa cái kỳ khăn nè chọn bì nè nè tự đó bà thần bà hợp tha bà khăn nông ở đây giờ vì nấy cái bùi chia tự xình vì nâng bà nâng bà ông nghiêm mà nấy bà hợp với ở khliêm bà anh có xua chung miền tư ếp xình khảo vì nâng tiết bà ông bữa tư miền là bà nâng vô lấy cá chương tự bốn lỡ khổm bà nâng cho miền tư hình à tiệt bà nè chọn sắp tạ thà quật bà đẹp năng à cái này sẽ đáp ban bọn lơ mà đong mùi mà nêu miền núc tư khang cá chiết tư thằng ngày rẻ đầm nang ao nẹt bằng cào dương cứ ở bụng mặt đài cô này nè khnông tập cô tụm nục bụng rong bụng mặt đài đòi thua prám chỉ muốn thả ban bôi chiết tư khang cá thôi bạch đào tụ cá đấy mai nói na nói tư tư khang tụ bốn nâng cứ tầm nang cả ba bò dương tư khẳng tư bốn nâng cư tầm nàng cả ba bỏ dường sớ tăng cổ rụp cổ rụ sớ tăng tài thơ tư nợ tì bỏ sớ cổ rụp bỏ đại bạc cổ rụ đời thố bám dàng chú mô thạc cổ rụp tư khẳng tư bốn hay mình trâm tài chú mô thạc cổ rụp ấy thơ hái chú mô thạc bất on trái bị tư khẳng tư bốn tiệt tư khẳng lách cư côn bỏ quần con lọ bót trâu ác nô cổ côn bỏ quần đời thố bám dàng đài hình ấy mua thập bát an trái bị tư khẳng lệch tư khẳng chương mà nặng đại chương bao chương cứ mệt phe mà nô ruột nâu trâu miên tầm nẹt tầm nong là o không sùng cùng mình chăng nâng ai cứ trâu sùng cua mệt à mệt hay tầm mệt phe nâng ai càng nghe nâng ai đời thua pram đại tư khẳng lơ sa mà nẹt priem nẹt miên chìm nẹt đằng côn thua bùng bùa tư khẳng cấm cứ tia sạ cam mà co đại nơi không nong bằng cọp bao chương trâu chặt chay càng nghe đòi là o mình mơ nghe ấy sọc cục cả nét bộ câu thơ chúa mô tha của rục tư tèng bà mũi hai của chúa mô tha bất on trái mình ói cả lãng bị tư tèng bà mũi nâng đài ấy nó sẽ đáp hơi cầu vật cái trái anh chào bạch thế đấy cầu vật trái ô quát cất thơ ô ở bục anh chiên nhẹ bà ta bần anh ấy về sẽ đáp hơi ở phùm sẽ đáp con bà dôl mà thơ tán ở quay để quát phép ôi thơ bần tế ạ tần này mên tên ọt dôl chắp bên đằng bên một phanh cũng tương nam đem tiếp từ mơ tàu phục mà đài từ mơ tàu côn phục quân từ mơ càng nghe tia sạ càng mà có mơ ta cách càng nghe để cọ thầu thuở thấy nhé phục vụ mình ban tàu vùng bát bảo vệ này tề té sầm đánh ở miền ca chưa được rồi lâu mối đái lò nâng chân mình men bảo vệ này sắp tay lò thế bao lò bầu sân dược bứt dược bên bờ bờ bên đây tham ai với họ ngay tham ai mới mình khơi nẹt rẽ xa đôi sẩn lạnh tham ai thế à thế phụ ấy pru né đây chỉ ạt tạo sự nhàn tham ai men tên nó miền nè rẽ xa với nó ưu tiên họ cho chém cái thở lên ấy bệnh dịch bị lên cho lòng quên bỏ chung lẽ cả say tiền bọt xua thạt ta ở nẹt sẩn lạnh bờ mán từ lên à lâu từ vô ạt pan mà sao chạy tực cục tực lăng cổ thân ạ trả cho bị thay mà mà tha không khơi sở lãnh ấy tê thơ tam chất cùng xua chất tê chất chong ấy thơ năng được không kết ấy tê bọt bọc bê này ấy prom lơ cái tư lơ cái nhẹ ấy cho khéo bị năng khóa hắn à tập bị bay ngay năng lơ sẽ được bẹp con năng bọc bê này mau nghe anh chạy chạy năng hòm chân nam na hòm tâu ngày tâu ấy tôi ngay chỗ cho nam nắng, mình chạy
nhì lần tịch và chờ ngò linh anh là ngay của bây này mới cầm lớp của bây này một giây chẳng bạn tha nè đây chúng tôi đang tham ăn giấy đang comment sờ lạnh của bây này ấy bật vào cà tê với khán ta à chật đang vừa chưa ấy vừa ngục ấy vừa chọp năng từ năng chẳng ấy và năng à sầm nắng ấy tham ăn bầm đầu của họ kê cùng vô thố bên rít cành trường kê thái luôn tôi mới thấy trong đây đây tôi cùng mọi ngày chùa cho năm nên ngày hai ta chùa cho năm bảo bây này không ai đúng không ở ba nạp bị bây ngày thứ không ai em lên đâu ăn vừa từ lúc ở hà linh tiên đâu nên hỏi đây chụp nên à nên bảo bứt chưa sờ lạnh không ai mê nổ nên chẳng chẳng mà mai che thằng ở ta biết bảo bây này cho chuông ấy bật mà đâu có mấy mê chuông đâu mấy tao má chẳng nguyên đấy thiệt đấy à nên à chẳng phần năng chân á nên vừa dây tầm mà pe này cầu viêm mỏ đây nên từ tam đan tam phê tam ấy thiệt nên vừa chẳng phần năng chân vừa xôm ạ nó mô tình gì